O le Tamā o le whamanuianga lea mai le atua. O le Tamā foi e tele o na tofinga wa whaea i le atua a wā lana ngā luenga. Tātou toi tepa i le whianga inga tuai. Se tasi o Tamā longo ai tono le talo na tuspaia. O le Tamā le ia Abrahamo. O Abrahamo na tō ia le atua se matu pala e se male matamutia. Ao se whamanuianga o lana awonanga. O le awonanga o ia e tā ua o le Tamā o le au whātuatua. Ai mai se o se Tamā na ofo le soifua o lona atali. E whapea o na tongiola ai, pe whapea o na osi ai le taulanga i le atua. O le finangalo leo le atua wa umaia mo Abrahamo. Ao se whātusa o Abrahamo, se whātusa foi lea mo tātou uma Tamā. Whai taulanga o la whātuatua matali tonu i le atua. Ai usi lau mai moa malau sisila. Ina e tula e avero matari e o si me taulang e atia. E ori ie o le aga o whai e tusa maromana. Isako e na varga mo e mo foi e uma. Waule nei Isako. Abraham sa Aukuso o tani na e sa uia na ka o no no mai o si ka na mai le ia o le Tamā o no o mai o no na sa uia o no sa pena mai ni fofie ta to ki o i mo ba yo si ta la mai le ia o le sacrifice you promised, son of mine.
just a sacrifice He will provide. And though I cherish you, I must now offer you to Him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you. For surely He could raise you up again. Here on this altar, Father, I lay all my dreams and offer back to you this child you've given me. Oh, Son, you must believe He's called us to obey. And by His love He'll make a better way. And though I cherish you, I must now offer you to Him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you. For surely He will raise you up again. Oh, Abraham, oh, Abraham. Now that I know you fear my name, withhold your hand. Oh, Abraham, oh, faithful man. Your only son, he's not the one. Behold the Lamb, behold the Lamb. It must have been the hardest thing He'd ever done, when God the Father sacrificed His only Son, the one that He most cherished gave His life away. And by His love He made a better way. And so I cherish you, and so I honor you. For truly you're the giver of all good things. And so I cherish you, and so I honor you. Your sacrifice is now the King of Kings. Jehovah Jireh, He has provided. Ya chato Tamā se te Autalavou le mo chato pe ona na unga chato Tamā ya chato ona le la le lofa fata ma tonu wale le lofa le ole tua e mai ato mo chato sa ili ai le tua se te mai mamo yosi ai le taula ale te wanunga ya Yesu olo na alo aso fa manatu le mo chato ofo atolo molo tausi ai lo wainga tausi ai lo tausi ai la Matagaluega. Amen e faftai ave se pati mo le ne fiaf le tua Jamie Uma Jesus power